bangtin na ngai em as an artist? Maw, zia chu ka bang het thei ding hung gen piak thei ding. Soiselna di, bang hei ti deu le ti um lo ahi chu. Hoi tak a man ahi chu la tui in maw, la sak dan. Thiam ma ma. Kennedy hi ka la gen, ka gen ma bang a, ama tuk di hi um lo ahi chu. Khangthak lak a maw. Vaiphei hen lan a society chuam chuam hile le maw. Ken chu top ah ka koi chu. Khangthakte lak a maw. Kipâk um a. Kipâk um tak zet a. Zia gual a Kennedy la sa hi chiat chiat leu chun le, U Miminvaite la hileh vang, 90s lam ah pat a hung kipan, nang chu sawtpi hun hi a la chia ta maw. Kennedy chu a hung kipatna hi tu, sawt chu sawt ti le hin, sawt chu sawt tho ta hile le, U Min tawhte ding ah vang chu ama chu chapang hi nalai hi maw. Hile U Min in le zia ta gual a, bangti gen di he, compliment la vak bawl thei, la vak bawl chung ah hin kipâk thu la chung ka vak gen hi hen lang. Tu'hin i kiholimnau hun chawm khat a la chawl phot kit hitin u, U Min a pat a la a hung kisingsak tawh dungzui in, la khat a ban in a la ngaitha kit ta hitiu mipite'n. Sum a khalte'n a phuam a. Zalmang sawm leng sâng ko. Aw, kua hem zalmang a ka mu chu, sakmêl ngui hiau tawng kam ne, ka thinlai a cham zing chu, khoi lam zalmang suammang lanu a hem, ka thinlai suampiaktu, millo zalmang sawm lengnu. Aw, kua hem zan tin a ka gel zing, sun tin a ka hawl zing mai, hepina ka hun lan mai hi, nung in zaleng dang ka suangtua thei puai, thinlai luatu sakmêl hoi, millo zalmang sawm lengnu. Aw, zalmang mai din ka phal thei puai, pom ka nuam ngei kumtuang in, zalmang mai himaleh aw, zan tin hung leng zing in aw lungsiat pen, nang bep ka lungsiat hi mai in, millo zalmang sawm lengnu. La hoi tak, U Sum a Khaute'n a phuak khat leh hung sakpi kit ta zom a maw, kipâk um tak zet a. Musician hi kua la mang pen em? Chun bang ziak ah la musician têl kha la mat sek a hem? Ti ka hung he, ka he ut kit ui. Hi chu very good question ahi chu. Album ka bawl masat pen ding ahi, ka nu leh ka pa'n Lamka bawl ding a ti. Hile ka ut pua. U Hau hi kihe nailo maw zia lai kha. Hile ken a music kha, Go Hau music lo doi lo ka ti top ziang ahi chu. Khutileh Imphal ah ka hung a, U Hau hi Rongul Studio 2 Konung mamang a um lai maw. Zia kha ka va kimupi a. Dan a ka gen gual ah bang he, kei la ka la kizilna ve ka lunglutna kha, a music haw le hard rock maw, rock type ngan ahi. Ama music hi ken, musician dang dang chu a um na hile le, zia kha ka doi khop bêk pua zia lai kha maw. Ti ua hi ka va hawldok veng veng a, Imphal ah ka chia, zia kha Rongul maw, a sep lai hi zia kha ama, zia kha ka hung mang pan a, a ban ban a ka kithua to kit u. Ka la hi 99% ama bawl ahi chu, music. Hutilo a, ama bawl lo hi 100% ti leh khatvei kha lawipa'n music thak, ka la luiteu khat music thak, mi khat a bawlsak a um a maw. Ka la sak cheng cheng lak ahi ama bawl ngawn ahi ziang hi. 100%, 99.9%. Ahi lam a chu, Pu Gohau chu full credit, almost full credit chansak thei tina ahi chu maw. Ama dan a ka gen gual a, sum a in, a bul a kha ei patpi a maw, a ban ah U Hau in ei zoppi a, tiang hi tung kai chu. Umina ding ah, zia gual a musician a doi chu a doi têl bik, i lak un le tuni hin a hung pang thei a. Mipite'n le, Pu Gohau i ti phat tak leh, a helo bêk bêk hi umlo ding ahi. Recording studio hita hen lang, bangkim ahi, ei thingtâng mite chau hilo in, Meiteite lak hi hen lang maw, society chuam chuam ah le min tampi'n a la mat ahi. Ama le milar tak khat ahi ei thingtâng mi lak a dingin. Umin i thudotte haw chu a la kikoi chuam phot leh, Pu Gohau le i lak a hung pang ahi tâk ziakin, i kiholimpi ut a, mipi'n le het ut um ngei ding ahi. Hiziak ah chun thudot, kiholimna maw, chawmkhat a la nei hitin u. U Mimin Baite tawh hin bangtidan a hung kithua pan kha la hiu em ti hi mipite'n le het um ngei di hiu a. I chu neukhat le hung genpiak thei diam? Tu ka kithuanau ahileh la pan ma CD pan te. Ma la uk la sa siam. Ahi chiang a musician ka hina khat tawh kipawlkhawm thei ma. Ka lunglutnau. La lunglutnau kibang. A style le hung kibang maw. Music. Ahileh kithuakhawm di mawng mawng a la um dan hi di dan leu chu maw. A hoi khop mai a. Chun bangtik vel kum ah kipat a khan music lam hi la hung khoi pat ahi em? Kei music ka khoi hi, ka neu a pat hi a maw. Ka zong concert vel 86, 87 khawng pan a concert a tum ta. Lo pan a khoi to suak den tu dong ni mai. A ti leh, studio le nei la hi maw, Pu Gohau? Studio hi bangtik kum vel a pat a kha la la bawl pat ahi ta em le? Studio ka pat ahileh 2009 lak vel khawng hi ta'n te. Tua kum 10 khawng val ta maw. A ti le, hung dong zom zel ka tin maw, het ut hi a tam a. Tuni Vahui TV te in ka hung ko hi, Vahui ti phat ta leh, Vaipheite show khat ahi ziak a chun, Vaipheite focus deu khan le thu ka hung dong ut a maw. Vaiphei la sa thiam kua kua tawh la kithua kha tau em? Le hung genpiak thei diam? Senior lam pan hileh S N Thanga te lawi maw. Muchiang, Hoihniang. Tam sim veu a min, kithua lo sawt ta'n kimangngil zel a maw. Hile tampi chu um tai chu maw. Tampi ma. Kipâk um tak zet a. Kennedy lam pai zel a. Chu hi, Pu Gohau hi, dan a ka gen tak gual a khan, ei thingtâng mite lak chau hilo in, nam chuam chuam in le a zot mi uh ahi. Recording a ding hita hen lang a thu um dan chu a neu pen a vak gen ding ah, soundtrack haw siamna ding ti in le mi hin a kizuan zung zung zing ahi Pu Gohau hi. Thudot dang khat ka hung dot kit ut chu, India gam tilo ahi, music tawh kisai a hin maw, mun chuam ahi la zinna a um kha em? Khoi tak tak ahi em? 2017 in a Malaysia ka va haw a maw. Chiang in a 2017, 18 Australia maw. Zaw chiang 19 ah Kalaymyo ah maw, Burma. A chi teng ka va haw ve. Gam pua. A ti leh mun tampi va fang la ta, music lam tawh kisai a maw. A ti leh, zia gam chuam chuam la va fante lak ti ding a hem chu, ei Manipur chau hilo a, as a whole a India â ding tilo a le, ei gam pam â ding a le maw, midang â ding music hi i la siampiak a um ta em? Nang a kipat a. Tua hi i virus ngam a pat maw, corona ngam a pat in a online pan in Australia, America, le mun tuamtuam pan online pan a ka bawlsak ngen hi ta tua maw. Pathian jal in a, online pan a ka bawl zong a la 500 khawng bang pha ta maw, tua ka tam ta khop mai chu la maw le. Chi dan hi. Ka hun kipâkpi tak zet u. U Min tawh a lawipa Pu Gohau kipat in le thu tampi la dong kit tau a. Tun la la ngaitha zom kit ta hitin uh. Kisukhalna tawh kawm in maw, la khat tu'hin a la ngai kit ta hitiu le. Hahau in a phuak, ka first album a maw. Suilung e lungchang ka. Suilung hel in zan hui thiang a leng in, la vangkhua chu thil in zai lan ka awi. Ka zal mang bek in hung leng in aw, la ngai ka ka khua a sawt ta e. A sawt tai kei ding a zan khua hi aw, mang mai tan tin ka suilung maw chang mai le. Ka suilung damna ding nang ka ngai e. Mil ni a um dia tin ka suilung in, ka gel zing in aw ka sem ngai chu lo. Suilung hel in zan hui thiang a leng in, gam a ta hi lam e. Pan hi ti ua le. Suilung hel in zan ui thiang a leng in, la vangkhua chu thil in zai lan ka aw. I chung sa leng sing seng nuai ahi, na ngai ka ka khua a sawt ta e. A sawt tai kei ding a zan khua hi aw. Mang mai tan tin ka suilung maw chang mai le, ka suilung damna din nang ka ngai e. Ni a um diam tin ka suilung a, ka gel zing ka se ngai ngai chu lo. Ka zau mang bek in hung leng in aw, nang ngai ka ka khua a sawt ta e. A sawt tai kei ding a zan khua hi aw. Mang mai tan tin ka suilung maw chang mai le, ka suilung damna din nang ka ngai e. Pâk um tak zet a. La sak hi U Min hi la hung kipatna hi sawt ta hi maw, 98 ti lam haw pat a ta. Ahileh, zia hun hi a hung sawt tâk ban a hin, tu lam ah vang vang ah, ei thingtâng mite lak ah le award haw hile a tam ta. Kipâkman piakte haw ti haw bang le ahiloleh min, bang, program haw, event haw ipi a le la sa minthang i neite haw hi a kiko ut bik sek a. Chun, i vak gel ahileh, U Min la hung kipatna a sawt tâk tawh kiton in award haw hile dong teitei ding la hi. Award hi bangzat la dong ta em tuni tiang a hin? Ti hi pani maw. Kipâk um tak zet a, ka hung kipâkpi tak zet u. Chun, nang hun lai ah tawhte in, tu lam ah hin maw, music lamkai ahi a kikhiatna hi hetei ding la hi. Hi ta gual ah bangte haw lam ah hi a kikhiatna um la het a um em le hung genpiak thei diam? Tulai ah chu van, bang he, instrument guitar hitaleh van zat himhim, electronic van hi a changkâng ta maw. Nidang a chu hileh, four track, six track ti vel ahi tu khang ah chu track doi zat zat hita. Tu, bang he, mi chang in nei thei ta maw, zang thei ta. Zia ban ah instrument guitar haw bang le, changkâng thei ma ma ta. Nidang a kizang haw kha tulai relevant ta lo maw. Ahi ma e. 90s lai a bang kikhe talo tai maw. 90s lai a bang chu la i ngai ding leh tape recorder hon a kingai a, cassette haw bang kha a la kipei zel sek a maw. Ahilo leh forward i bawl em, rewind i bawl em ti hun lai kha hi, tulai vang chu naupang khangthak la sate â ding a leh bailam ma ma zing ta ding ahi maw. Hileh zia hun lai u pat a kha U Min chu hung kipan ta la hi. Maban ah kiholimna la sunzawm hitin uh. Music career hi, la music career hi la hung kipat lim ah khan haksatna, ti le hin buaina, struggle haw maw, neukhat chu a la tuak tei dingin gingchâk um a. Gual ah la music career hung kipatna a buaina la tuakte haw um hi chu neukhat mipite het dingin ei hung share piak thei diam? Dan a ka gen gual a maw, ei a chu recording i bawl lo leh min ei helo ahi chu. Lamka zang vel, phai zang vel hitaleh maw, la sa chu min cassette hung bawl phat leh, la sa hi hung kihedok pan ahi. Thingtâng khawvel ah vang chu hollow guitar vel tawh kisa sa maw. Min hung recognize pai ti hi ti. Le khawpi lût phat leh chu hiti kha thingtâng gual a program um lo. Mi la thiam le la um ta, cassette a bawl bang he maw. Mi a la min nei haw kha, zia haw khan stage a lu u. A ning lam ate kha kuama'n he phalo maw, chance um lo. Ahileh, cassette i bawl guat leh, haksatna chu sum ma ma problem a maw. Ei chu bang he i khandawna leh, sum leh pai haksa hi maw. Kibawl ut tenten a la kibawl zo lo maw. Ti a vel chu hi na. Problem pen chu maw. Tulai gual ah, a dan a i gen gual ah, tulai gual ah la khat va khum ah social media thadok a, ahiloleh TV a bang khat ah, local channel vel a bang piak ah, min he pai thei hilo ai. Popularity kha chan gang ta full album bawl tei tei ngai maw. Studio i lut leh la khat haw vel ni haw vel ei bawlpiak ut lo maw. Tulai chu single ti haw le um thei ta maw. Home studio le tam ta khat in, khat bep bawl a le popular hi thei ta maw. Popular nga, bang he mi het a um thei chu hile nidang a chu haksa ma ma. Full album bawl ding la, sum haksa. La khat bawl di ti la, studio te'n phal lo, haksa maw. Ti kha a haksa, a haksatna chu zia chu. U Min hi a hung kipatna la sawt tâk tawh kiton in, tu lam ah khangthakte haw in advantage a nei dante haw, ama hun lai a haksatna a la tuak dante haw a kikhiakna hi U Min a pat a tuni'n le i ngaitha thei u. Khangthakte haw'n le tu lam ah U Minte hun lai tawhte ding ah tu hun ah advantage a nei dante haw hi tampi hi U Min a pat ah zildaw ding hi tampi hi i la het ngei ding un le kinep um a. Chun tawh, tulai hi singing competition ti vel ahiloleh talent show ti haw vel le tam a maw. Zia kha ki expose na bai bai lam ahi chu. Nidang lai keu hun lai chu ti haw gual le um ngei bêk lo maw. Um lo ti di hi. Um lo top zing ngei chu maw zia hun lai kha. Khuti tulai bang he la thiam vel, music thiam haw vel ding ah chu haksa kei lo ah ki expose thei chu. Dan a i gen gual a keu hun lai chu ki expose na ding ah chu studio ah recording bawl ngai. Chu a haksa kit maw. Mi chengchen bawl zo lo ahi chu. A bawl zo tawm a tawm. Ahileh U Min kiang ah le ka hung dot ut kit khat chu, music lamkai ahi, U Min nang style hi a lui ta maw, a lui ti le hin tu'hin a chi ta puai tina man hilo a, oldies style ahi ta chu. Hile tu tiang ah le khangthak haw'n le ngai zing tho chu hile le, tu generation ah hin music hi techno lam a hem maw, ahiloleh a style hi a chuam a chuam ta ahi chu. Le classical deu ah music kha compose kibawl ah kisa, aw niam deu ti lunghel deu a maw, lunglut tak ah la sak pa tawh hin tu khangthak lamte haw la puk bum bum zing a hem ahilo ahileh, bangti gen de he, a style kha techno lam style ti top ka. Zia hi bang, nang ngaidan ah la ngaisâng em ahilo ahileh, tu generation tawh nang hun lai a ti ding tai maw, a kikhiatna kha ahilo ahileh nang criticism ti de hem, la gen ut um le le neukhat le hung genpiak thei diam u music lamkai ahi. La lunglut a kihina, la chengcheng kingai thei a maw. Hile le la chengcheng ngai thei ti ziak ah, a puk bung bung haw le kingai thei tho, a tuina hoi ah, a music a hoi leh kingai thei tho ahi chu. Kingai, tun tawh a soft i ti ziak ah, a soft chengcheng le bang ngai thei di hi dik lo maw. A nal deu un chu le lungthim chu ka ti, a tui nal deu maw. A tui in thu pa ma ma, a la kha, a kinial la a slow hita le le maw. A la tui in tawh a music arrange dan in thu poi. Techno le ngai ut pi, a nal pipi um ahi chu. Techno, bang ti gen di he, techno music le ngai lo, a ngai ngai lo pawl le um ahi chu. Le khenkhat chu bang he ngai pei lo pawl ma le um tho. Music chengcheng chu kingai thei chu, i lunglut, music lunglut la ngaina kihina ma. Hiti pen, zia style mawngmawng ka ngai puai ti chu um diak. Dan a i gen lo la, a tui in tawh music arrange dan ma a hoina ka hi le maw. Tu i question uh tawh chun kituak ah, ka vak dot ut kit chu, tulai eu Vaiphei music lam ah hin maw, khangto la sa em, ahiloleh progress um bêk lo in la gel em, bangtin la gel em, la hung genpiak thei diam? Khangto lo lawm lawm in ka he puai. Nidang, ka tina ziak chu nidang lai U Lelpute, U S N Thangate hun lai kha bang he min a ha he ta maw. Tulai ahi Kennedy tilo hi a kihedok bêk le um lo ahi chu. Ahileh u min la gen ut chu hileh Mary maw, min neu khat a hung kihe. Khutilo chu kei hetlo ziak le mai thei maw. U min in nang ngaidan a kha kihe ut ahi maw. U Lelpute hun lai, U S N Thangate, Hoinengte hun lai haw vel ah chu hiat a kihe chu. Kithang, kiha than, kiha than ahi chu. Chu hi, tileh u min in, langkhat lam chu la gen dan chu hileh, i sâng ah hin khangto zaw theina lai leu ti la doisakna la genna la hi ding ahi maw, kipâk um tak zet a. I music hi, Pu Gohau hi la suan pen ahi. Dan ah i dot ban u khan ka dong be utna lai a maw. Chun U Gohau tawh le va kiholim thak kit hitin u. U Gohau hi, Pu Gohau hi la chapa hi music lam zil ei ti hi ka la heu a. A ti leh, ama le, nang gual ma ah music lam ah a profession a chiapi dingin la doisak em? As a musician maw. Ahileh la chapa ding le, cha khat neina nana chu, la tuppiak ahilo, la vak doisak le la um tei mai thei le na hile nang musician la hi tâk ziak a khan la chapa le nang career kha a zui dingin la doisak a em? Ka deihsak man ma, ka zilsak haksa pi a maw. Chi chiang in a ei mi hi, ei mi hi, ei leh ei hanciamna tawh music kibawl tam lua. Hoi tak a bang a systematic, hoi tak a pai dan tângpi a, hoi tak a va zil um lo maw. Huateng tawh, huchia ka tapa ma man zaw music a deihna tawh. Huchia leh ko la, huchia bang a hoi deu a na kizil, school dan a na kikai kha lo maw. En huchia teng tawh ka ngaihsutna tawh ama ma hoi deu in hanciam leh chi. Ka deihsakna tawh ka zilsak ma hi. Ahileh Pu Gohau, la chapa chu mi vangpha tak ahi maw. Tu lam ah zilna ding haw, a hung changkâng tawh kiton ah, a pa ngei le musician kha la hi kit leh a guide ding kha zia gual ah hoi tak ah a nei hi la chapa le a hampha ma ma ka sa. Vangphat kipâkpi hung ka sa u maw. Chun music lam hi ti phat tak ahileh, a haksatnate haw ahilo leh a nopnate haw hi hekim vek ding la hiu a. Chun music hi nangma personal a nangma ngaidan in nêk hawlna maw, mat thei tak tak in la gel em? Zia mipi'n le la he ut tei di hiu maw. I chih tak a hi nak leh maw, a mat thei ma ma hi kei muna, kei zong a music ma tawh nungta ka hi te maw. En ka chihna, ahi zong in a khangthakte a ding ka deihsakna, a se lam a va zang man, zang lo dingin maw. Pasian lam a ding ahi zong, huchihna music pen i zat tok leh, i maban pen zong lian ma ma hi khawng bang a hile, hoi tak a i hanciam a leh a mi vom mi kâng lak ah va lut to lai leng, en sângpi kitung thei maw. Hua hi ka muna, music pen nêk zonna tâk lua a chi. Kipâk um tak zet hi. Tu ka hung dotna pen chu, tu lam ah hin, ei thingtâng mite lak dik dik ah hin, nu leh pate haw hin kua i oimawna chuam pen le i pu hilele, i chate haw bang chu zia tu ka hung thugen ding hi ngaidan tampi nei ahiloleh a la ngaisia le la um mai thei hi. Le chate haw bang music lamkai ah lunglut ma ma hilele, music lam ah chu nêk hawlna kham ding ahi puai, ahiloleh zia sâng ah chun officer lian khat hi'n lang, hem maw, for example ah, zia haw tawh gual chu a la um kha thei ahi. Hilele tu, za um tak, i tawh gual a talented tak khat musician i lak ah hung pang i ti phat tak leh ama ngei ngei a pat ah, bang opinion ama'n a nei em ti kha i vak ngaithâk ahi chun nêk hawlna tiang ah le mat thei ei ti hi i vak het thei ziak un, Pu Gohau chung in le zia question ka hung dot le i dawnhu piak ziakin kipâk um tak zet a, kipâk thu ka hung gen hi'n lang. Chun, music lam lunglutte â ding ah hin maw, bang advice la pe ut em nang experience ah kipat ah? Music lunglutte â dingin a, a school ma zil di maw. Hoi tak a, bang a, a school i kai ma bang a music zong kum thum kum li ma kizil hin. Huchi'n ma bang in a hoi tak zil a stamp note tawh maw. Huchi'n hoi tak in zil in, kukal tak a pan ding uh khangthakte hi deihsak huai ma ma. Ei leh ei hanciamna tawh bangma tan kitung zo lo maw. Zil lo a hi, online khawng a zong et ding tam mai zong i etna tawh kitheina pi'n kizang theilo. A tam zaw huchi hin maw. Ahi thei tan in zil tek leng maw music ukte a ding a tua, thu pe nuam, vaikhak nuam ing e. Kipak um tak zet a. U Min hi, la hung kisingsakna hi tu hi pakhat nei be ding ka gingcha. A last na dingin i kihoulim zaw phat u hileh la kha a tawpna pen dingin ei sakpiak inla tin maw. Zia la la hung sak ma khan i kihoulimnau kha vak zo phot leu hen ka ut a. Question le thudot ka hung nei ut leh a tawm ta maw, pakhat pani vel chau ei ta. Tu i het ut kit uh hi mipi'n le he ut ngei ding ahi. Maban a le, tu hi la record la hung bawl hi tam a tam ta ding ei chu. Tu hi maban a hile la hi record la bawl ding la go zel em, la sak ding la go zel em, la sunzawm zel diam ti hi mipi thasik ah ka hung dot hi. I lunglutna hi sa talo di, bawl talo di kiti leh le, a kiti thei pua maw. A hun leh a mun zil a, a hun zil a maw. Hai di chu kiti theilo hi chu. Hile le bawl tei tei di le kiti theilo. Ahileh, mipite ding ah, ngâk ah a um thei diam, la la thak la kisingsakna a um em, record la bawl ding ahi, la kisakna a um kha tawl diam? U Hau ma hi tawh, ka khum sau le ma hile le ka release zo pua maw. Zia chu sum tampi ki involve na hin tin. Nidang lai a kha audio ngawn ahi lai kha a dan um in tin. Tua hi audio chu ka zo hile le, a bang a, a picture bawlna di hi audio sâng a hung tam zaw leh kibawl zo lo maw. Ti hi release lo ai ti ka koi ui. La record bawlsa leh um tai leh release nailo kiti hi ngâk lau ma ma zing a maw, hi va het mai mai in le a kiphur a maw, thanop umpi ma ma zing hi chu mipite thasik in release hung bawl kin kin in hung bawl nom nom in ti hi, mipite thasik ah ka doisaknau leh ka support ka hung show nau hi hen lang maw. Chun, la sa lui khat, la sa minthang lui khat la hung hi tawh kiton in, tu khangthakte â ding ahi, ahilo ahileh, la sa sate a hem maw, ahilo ahileh, la sa ut, la sak thanuam tite haw hi tampi um ding ahi. Amau haw â ding hin bang advice la pe ut em? Mipite het dingin lungsiat tak in i chu a tawpna ding leh hung genpiak thei diam? La lunglut thil himhim chu, la bep hi kile le, sports in a lekha simte hita le le, i lunglutna chu bang he, i lung a lut leh kihazil di hi ziang. Lekha simte la ha sim a sim di maw. La lunglutte le a thiam ut ahileh kizil zil di hi ziang. Sapte'n a gen gual a practice make a man perfect a ti gual a kha maw. Kihazil khop leh chu thiam di tina hi ziang. Ni chu tu chu la hung genpiak kai la ka vak duam go deu a. Ka het ut khat chu maw, U Min, la sa hi kei bang chule, la sak hi thanuam kei chu. Hilele kisa thiam lo ei chu, i pianpi aw khat kha um ei chu. Ahileh kei tawh gual bang ah la sak chu thanuam, hilele a awn zo lo tite haw bang hile, tu practice makes a man perfect la ti gual ah chun kei bang hile, kizil zil ing ka ti, kiko ko ing ka ti, practice bawl bawl leng, U Min nang gual ah hin la sa thiam ka hung hi thei diam ti chu ka vak he ut e. Kum bangza la ta? Kei maw, kum 30 ti vel chu hi ta kei. Sa thiam ta ve ti. A ti leh kei â ding a hope um lo vang a, kei sâng a naupang zawte, i haw â dingin ha pan in la pang un ti hi tuni U Min interview pat ei het thei uh ahi. Kipak um tak zet a. Tuni hi U Min, U Min Baite tawh, Pu Gohau tawh hun i mangkhawm u. Hun nuam tak in kihoulimna mipite haw'n leh a het utte haw le, ka dotdaw khat le ni um ngei ding ka kinem a. La sa minthang ahi ban a hin, a la haw hi a chuam chuam platform chuam chuam ah la kiza sek ahile, kei in zia tak ahi live ah ka va ngaithâk mai mai inle, bangma a kikhiatna um puai, record a bawl zaw ah i ngai tawh live ah a sak hi bangma a kikhiatna um puai ti hi kichian khop mai a. Hi ta gual ah hunte haw le hung matpi ziak un la chung in kipâk thu ka hung a vêl vêl ka hung gen u. Tu'hin hun khâk, hun a tawpna lam ding ahi tâk ziakin, a tawpna pen hita ding hi ziakin, U Min in la a kichaina pen a la sak ding ah la hung kisingsak dan a khan, la khat a tawpna dingin mipite ngai dingin le hung sakpiak thei diam? Nang â dingin hun ka hung pedok tai. Sum a khauten a phuak ma tak chapa hung sâng ka leh. Awle. Mipite'n nuam tak in la ngai tiu le. Chun le zua kinepna gam le nam in a ngâk zing, khangthak zillaite'n hun chu le thanuam in zil in, laidangte um zo ngei ding, genthei haksatna i tuak ni le, tak chapa, tak chapa, ti in sam hi ti, lungtup mual suam a siang, hailo in, sêm zel in, zun zel in, tak chapa, tak chapa tin aw, tak chapa, tak chapa, ti zel in aw. Gam le nam dia sêmte'n kithada mai puai ti, lunglai in ngaitua in, mi sâng a sêm hoi di, laidangte khum zo ngei ding, gam le nam siamphatna dingin, tak chapa, tak chapa, ti in sam hi ti, lungtup mual suam a siang, hailo in, sêm zel in, zun zel in, tak chapa, tak chapa tin aw, tak chapa, tak chapa, ti zel in aw. Kipâk thu la chung uh ka hung gen hi hen lang. Zia ta gual ahi, hun le hung matpite haw hi i va gel ahileh a lopi a kisa. Ka doisaknate haw la chung chiat un ka hung lan u. U Mimin Baite le mi tampi, khangthakte haw hi hen a, khanglui hi hen lang, mi tampi hi tu la sa hung hidok ta haw hile, nang ziak ahi mi tampi hi la sak thanuam maw, ahiloleh la hung sa ut ti haw bang hileh inspire la la bawl ding hi tampi hi um ding hi ka gingcha. Ti hin mi â dingin inspiration khat hung hi to zel in ti hi ka doisaknau ka hung lat hi hen lang. Chun Pu Gohau le, Pu Gohau jal ahile, mi tampi hin la hoi tak tak haw hile a la siamdok ta ding ahiu a maw. Zia ta gual ahin mi tampi in nangma pat ah benefit tampi a nei to zel theina ding un le, Vahui TV te min in la chung un doisakna leh kipâk thu ka hung lat u hi hen lang. I program uh chu zia chan chu hita hile, i kichai mau in, i khâk chian mau in, kam ah thu ka gen mai, kipâk thu ka hung gen mai hilo in maw, in lam la chia phat tak u hileh, Vahui TV te lei la het zingna ding un souvenir khat chiat ka hung pe ut u. Zia â ding ah chun Vahui TV General Manager Tangval Thangmohan a hun ei lâkpiak dingin va ko ka e. Kipâk e. Kipâk um a, tuni Vahui TV te in thei kham kham ah in lam ah a kipuak ding un souvenir pakhat chiat a kipia. Zia hi in la tun phat tak ua hileh, thingpi leh tui tak tak ah, ahiloleh tui hem la dawn ut ut a juice a hem haw, zia hi a la mangcha zing sek a, tuni i kihoulimna haw hi la geldok zel a maw, la dawn phat tak ua la vak en un la vak nui zel un la maw, memory haw kha hung kile theina ding ei la manpiak un ti chu ka vak gen hi hen lang. Mipite'n tuni hun U Mimin Baite tawh Pu Gohau tawh hun i matnau chu chomcha hile le, i het utte haw tampi umte haw le, tuni show a kipat a hin, Friday Night Live show a kipat a hin, i het ding uh kinep um a. Kipâk a chung un a vêl in tu'hin kipâk thu i vak gen uh hi hen lang. I hun uh chu zia chan chu ahi ta, entute haw zosia la bawn uh chung in kipâk thu gen kawm in mangpha. Chai. Okay.